Kui me alguses klubi lõime, siis 2012 me alustasime ja me ütlesime kohe algselt välja, et meie lõppeesmärk on kasvatada vaimselt ja füüsiliselt tasakaalukat inimest ja keskendusime kohe algusest peale selle inimese arendamisele. Aga kui me siin Taani Käsipalliliiduga hakkasime mõned aastad tagasi koostööd tegema, siis nemad ka kohe alguses rääkisid väärtustest, et mis asjad need on ja miks need olema peavad. Ja nüüd me olemegi nagu jõudnud viimasel paaril aastal selleni, et tegelikult me peame need väärtused üksipulgi lahti seletama ja miks need üldse vajalikud on. Kui me tahame inimest kasvatada, siis me peame inimesele midagi edasi andma. Ja kui me siin eestlast vaatame, siis need 5 põhiväärtust, mida me oleme kirja pannud, siis meie arvates kõikidel eestlastel võiks need olla. Nad on positiivsus, sõbralikkus, julgus, ausus ja viisakus. No me oleme algusest saati üritanud asju teha väheke teistmoodi, kaasates rohkem lapsevanemaid, tehes erinevaid klubiüritusi ja lõppkokkuvõttes me sooviksime seda, et meie klubis olemise ajal ei ole lapsele ainult trenn, vaid on ka välised üritused, et ta kasvaks eelkõige inimesena. No kuna me võtsime aluseks selle, et me alustame kõige madalamalt tasandilt ja alustame oma noorte tööga ja nüüd meil on see klubi püramüüd täiesti olemas, täiesti lai, on olemas noortevõistkonnad, on olemas meeste esindusvõistkond, veel on puudu B- ja A-klassi võistkonnad, kuhu me varsti jõuame, aga põhimõtteliselt ühel tugeval klubil, kes tahab midagi lõpuks ka saavutada, peavad olema sarnased eesmärgid nii siis lasteklassis kui meesteklassis, et siis ühes klassis teise minek oleks väga kerge ja me olemegi pannud paika selle, et mismoodi me üles tahame jõuda. Meil oli ka siin klubi noortetreeneritega viimane seminar Intelligentne käsipallur, kus me võtsime lahti selle, mida me tahame lastest lõpuks näha. Intelligentne loomulikult tähendab ka neid väärtusi väljaspool platsi, aga eelkõige me soovime lastest kasvatada mängus intelligentsed mängijad, kes siis teeks võimalikult õigeid otsuseid, kuna see on lõppkokkuvõttes kõige tähtsam. Tipptasemel on kõikidel olemas tehnika, on olemas füüsis, vaimne tugevus ja siis otsuste tegemine lõpuks otsustab kõik nii elus kui platsil. Me siin klubi algusaastatel oleme väga kõvasti laienenud ja läinud igasse nurka Tallinnas ja üle Tallinna, aga me oleme võtnud praegu seisukoha, et meil on klubi liikmete arv stabiliseerunud, pigem panustame praegu mõningate uute gruppide avamisele ja panustame kvaliteedile ja seda laienemist nii suure hooga enam edasi ei võta. Kui me siin alustasime oma klubi tegevust, siis oli näha, et riigis ja üldse linnas oli treeneri töö kui sellise vastu huvi väga väike, eriti noortes ja enne seda, kui me siin omale noored treenerid nii-öelda ülikooli pingist leidsime, siis ega siin Eesti käsipallis ei olnud väga populaarne, et noored treenerid tulevad ja oli jäänud võib-olla 15-20 aastane vahe sisse. Aga me oleme võinud võib-olla selle peale toetuda, et meil on see filosoofia on veidikene teistsugune, inimsõbralikum ja just soovime seda last ja treenerit selle treeningprotsessi käigus arendada. Me oleme oma treeneritega teinud väga palju ühiseid klubisiseseid seminare ja oleme käinud kogu aeg oma põhiprintsiibid läbi, rääkinud tohutult oma filosoofiast, kuidas treeninguid üles ehitada. Loomulikult on meil tulnud viimasel ajal väga palju treenereid juurde. Mõned treenerid, kes on klubi juures olnud juba algusaastatel, saavad juba väga hästi aru, mida me soovime. Need, kes on uuemad tulnud, selge, et osadel on veel väga palju õppimisruumi, aga seda ma näen, et kõik treenerid
vähemalt saavad aru, mida me soovime ja ei ole kinni selles vanas asjas võib-olla, mis nende endi treenerid kunagi neile andnud on. No, hetkel on meil selline seis, et on 4 erineva klassi treenereid. Meil on mõni üksik treener, kes juba saab täies mahus ainult keskenduda treeningtööle, ehk on siis professionaalne treener. Teiseks on tekkinud juba grupp selliseid treenereid, kes on vabatahtlikud, kelle lapsed ise mängivad, mis on väga positiivne, oli meil ka alguses eesmärk, et tuua neid lapsevanemaid mängu juurde. Skandinaavias on see väga populaarne. Siis kolmas grupp treenereid on neid, kes ise alles õpivad ülikoolis, soovivad ennast proovile panna ja näha, mis siis tulevikus saab. Võib-olla tõesti treeneri amet on see õige. Ja 4. grupp treenereid on juba neid siis, kes töötavad mõnel muul alal ja teevad seda õhtuti nii-öelda lisaks. Lõppkokkuvõttes on elus täpselt samamoodi nii, et sa kogu aeg arened edasi ja kõik maailma tugevamad organisatsioonid nii spordis kui äris, tugevamad treenerid, tugevamad ärijuhid on alati keskendunud selle peale, et see areng peab olema pidev. Et me täpselt samamoodi ei hakka suruma kedagi, ei hakka treenereid niimoodi kasvatama, ei hakka lapsi niimoodi kasvatama. Et me läheme läbi igasuguse hinna võiduni ja siis olemegi rahul. Ei, me võime siin võita Eestis, me võime siin võita Eesti meistritiitli. Lõpuks suurt pilti vaadates kõige tähtsam on see areng. Kui see areng on selline, nagu me soovime, siis need võidud tulevad niikuinii. Vanakooli treener, uue kooli treener. Kui me vanakooli treenerist kõik siin mõtleme, siis kindlasti tuleb meil kohe esimesena silme, et pilt karmist mehest, kellel siis võib-olla rinna peal on SSSR kirjutatud ja autoriteetne ja siis kui tema midagi ütleb, siis nii on ja tugev trenn taha ja psühholoogiliselt surub kõik mängijad alla ja nii on, nagu ta ütleb. Siis uue kooli treener või siis ka uue kooli õpetajaga koolis peab olema meie nägemuses selline inimene, kes julgustab lapsi, kaasab neid, on positiivse suhtumisega ja aitab lastel areneda ja teha ka selle arengu käigus vigu, muidu nad ei saakski areneda. No esiteks aastal 2012, kui me klubiga alustasime, siis mina nägin seda võimalust, et me peame uusi treenereid kaasama käsipalliringkonda, kuidas seda kaasata, nii nagu võib-olla kõik seni teinud on, poleks olnud atraktiivne ja huvitav, aga lõppkokkuvõttes, miks ma sellist nagu suurt pilti nägin, oli loomulikult see, et ma ise olen mänginud erinevates välisriikides, olen näinud laiemat pilti, kuidas seal tehakse, kuidas lõpuks läbi inimeseks kasvamise kõik toimub. Aga tänapäeval me oleme siin oma klubi treeneritega käinud nii paljudel erinevatel seminaridel ja konverentsidel ja alates spordis kuni psühholoogiani välja, et kogu aeg oleme kontaktis ka meie nii-öelda mentoritega nii Taanist kui mujalt ja tänapäeval saab väga palju kätte ka internetist, et ma isegi olen iga päev võib-olla kuskil pooltunnikesed Twitteris, et uut informatsiooni otsida ja pigem ma juba vaatan informatsiooni väljaspoolt käsipalliringkonda, et nii jalgpallist, Ameerika profispordist kui ka siis erinevatest nii-öelda psühholoogia valdkondade uudistest, et meie see filosoofia areneb ka kogu aeg edasi. Meil on tõesti viimastel aastatel igal aastal tulnud treenereid juurde ja nüüd on plaan viia see uuele tasemele. Eelmine aasta me alustasime HC Tallinna uute treenerite akadeemiaga, millega liitus 10 treenerit ja sealt on juba välja tulnud 3 treenerit, kes hetkel reaalselt juba on
treeneritööle käe külge pannud aga me soovime selle treenerite akadeemia teha selliseks, mis järjepidevalt töötab ja seal oleks nii meie klubisisesed siis juhendajad kui ka väljaspoolt, aga see nõuab veel natukene aega, et see stabiliseeruks ja et see meie nii-öelda treeningsüsteemi väljaõppe ka toimuks ja me teeme nüüd ka oma klubisisesed sertifikaadid treeneritele, et kes mis tasemel on, et me nõudmised on läinud aastatega järjest suuremaks. Ja kuna me oleme läinud seda teed, et meil on laienemine tehtud, meil on suur hulk lapsi, kes mängivad käsipalli, võib-olla algusaastatel see tähendas seda, et me ei jõudnud neid treenereid piisavalt nii-öelda koos kogu aeg hoida koolituste käigus. Nüüd me tahame keskenduda rohkem kvaliteedile ja kvaliteedile saab keskenduda siis, kui meil on treenerid, kes on professionaalid, kes teavad igast väiksest detailist ja kes ise suure kirega seda ala teevad. Kui ma oma kogemusest räägin, siis ma alustasin 16-17-aastasena juba isa kõrvalt abitreeneriks olemist ja kui ta oli kuskil võistlustel ära, siis ma ise asendasin juba seal keskkooli klassides, võtsin ise omale grupi, mis see treeneritöö sulle annab. Eelkõige annabki kasvamist inimesena, sa pead teisi juhtima ja läbi selle saadki väga hea juhtimiskogemuse, loomulikult kõik need muud väärtused tulevad sinna juurde, sa pead olema ise eeskujulik ja nii edasi, et teisi kasvatada, aga mida ma näen, et mida varem sa kellegi teise eest hoolt kandma hakkad, seda kiiremini sa ise arened. Kui me siis eelmisel suvel esindusmeeskonnaga välja tulime, siis me ütlesime kohe, et see on esialgselt 3 hooaja projekt, ja esimese hooaja põhieesmärk oli siis mängijatele teha selgeks üldse, mis asi see professionaalsus on, kuidas käituda nii platsil kui platsil väljaspool, panime paika standardid ja muidugi teine asi oli meie mängustiiliga seotud, et siis mida me praegu viljeleme, kiire mängustiil ja agressiivne kaitse, et mängijad siis harjuksid selle tempoga. Lõppkokkuvõttes ikkagi kõik algab igast inimesest ja kui iga inimene panustab eelkõige oma tervise tugevdamiseks, siis kollektiiv sellest võidab, seda rohkem me saame treenida, seda paremaks mängijad lähevad, seda kauem nad vastu peavad ja kiiremini taastuvad. Ja alustasime siis väga lihtsatest asjadest, rääkisime, miks on vaja korralikult magada, kui palju peavad sportlased magama, siis kui tähtis osa on sportlasel toidul, millal süüa, kui palju süüa, mida süüa. Rääkisime vee joomise tähtsusest, siis vaatasime üle ka kõik toidulisandid ja muud aspektid, mida siis inimene ise saaks teha selleks, et olla terve, et profisportlane peab olema kõige tervem inimene üldse maailmas, et kuna ta niikuinii treeningu käigus oma keha kurnab, siis et see taastumine ja areng toimuks, siis see on kriitilise tähtsusega, et iga inimene enda eest hoolitseks. Me ütlesime kohe algul klubi tehes välja, et me läheme kohe esimesel hooajal Balti liigasse, seal on meil ainuke eesmärk saada kogemusi, saada tugevaid mänge, me kedagi seal ei kartnud ja läksime ja tegime minu arvates päris hea hooaja, et siin meie alagrupis olid väga tugevad vastased, SKA Minsk, Šaporožje Ukrainast ja siis Põlva Serviti, kes siis kõik jõudsid ka siis Balti liiga Final Fouri ja saime veel Leedu klubi Kaunase Granitase ja siis Läti klubi Läti meistri Riia Seltniksiga mängida, nii et me oleme selle hooaega väga rahul ja kuna mängud läksid ka päris hästi, siis selles osas pole küll mitte ühtki etteheidet. Me siin alustasime koduliiga mänge juba septembris ja suvel tegime kõva hooaja ettevalmistuse, siis sügise poole saime mõned tagasilöögid,
eelkõige selle tõttu, et mõned mängijad said vigastada ja oli ka erinevaid haigusi ja muid probleeme, paar mängijat kaitseväes ja võib-olla mingil hetkel ei olnud meil treeningul nii palju mängijaid, nagu oleks vaja. Aga see, et me siin põhihooajal turniiril jäime 5. ja siis vaheturniiril mängisime 5. kuni 8. kohani, siis see oli minu arvates väga hea meie võistkonnale. Me saime seal 6 väga head mängu, kus me saime just oma stiili peale suruda, harjutada kokkumänge ja see veerandfinaali võit Põlva Kuupi üle näitas, et meie võistkond on teinud läbi, ei saa öelda, et nüüd väga suure, aga sellise arenguhüppe, nagu me soovisime ja siin poolfinaalideks Põlva Serviti vastu me läheme ka igas mängus võitlema ja eks me vaatame, mis koha siis me sellel hooajal vastu võtame, kuid ükspuha, kuidas see hooaeg peaks lõppema, siis mina olen selle pildiga, mis viimastel kuudel meil klubis just esindusmeeskonna osas on toimunud, väga rahul. Saime siin patareid laadida Egiptuse treeninglaagris ja näiteks eile trennis ma nägin juba sellist pilti, mida ma ise tahan, et me teeme trenni 100%-ga, me mängime 100%-ga, mehed võitlevad, mehed annavad endast kõik ja kedagi ei pea nii-öelda kogu aeg tagant sundima ja kõik saavad juba sellest aru, mida meie ja treenerite tiim soovib. Suhtumise osas mul ei ole meestele enamikele mitte ühtki etteheidet. Meil on klubist lahkunud 2 mängijat, Emil Grubi ja Veiko Luik, erinevatel põhjustel. Me ei hakka neid põhjuseid siin lahkama, oleme läinud sõbralikult lahku, aga selge see, et me siin hooaja algul ütlesime meestele ka, et me anname teile võimaluse, te peate ise ennast tõestama ja küll siis hiljem on see tulemus näha ja nähakse meie tööd ka väljaspool ja tekivad sponsorid, tekivad võimalused, et üldplaanis mul meeste suhtumisega probleemi ei ole. Me oleme siin treeneritega mitmeid kordi maha istunud ja analüüsinud olukorda. Selge, et see esimene hooaeg lähebki nii-öelda meil ka mängijate tutvumiseks, et lisaks siis peatreener Jüri Lepale on meil treenerite tiimis väravahtide treener Martin Lillepea ja üketreener Jürgen Soo koha peal ja mentor Indrek Verro välismaal hetkel Šveitsis, aga olen ise ka olnud väga paljudes treeningutes kohal ja ka mõningaid treeninguid läbi viinud, et meil on kamba peale väga suur kogemuste pagas, igaüks näeb veidikene isemoodi ja see siis kokku pannes tulevikus võib väga palju mängijatele juurde anda, aga mis nagu kõige suuremad probleemid, mis ma praegu näen, et miks me võiks kohe esimesel aastal öelda, et me mängime seal esimese koha peale, on eelkõige see, et üks asi on see tempoga harjumine, kiire tempoga, agressiivse kaitsega, see on juba enam-vähem, aga milles ma näen veel väga suurt kvaliteeditõusu on individuaalne tehnika. Seda saab veel väga palju liftida, millal, kuhu, mida, kuidas teha ja mis käsipalluri juures siis kõige tähtsam, nagu me oleme oma noorteklubis ka öelnud, me tahame kasvatada intelligentset käsipallurit, kes siis teeks õigeid otsuseid. Õigete otsuste tegemine on ka veel suur nagu puudujääk, et lõppkokkuvõttes tipptasemel on kõik tehniliselt okeid, füüsiliselt okeid, aga otsustab see, kes teeb rohkem õigeid otsuseid. Meie mängijad enamuses on veel noored, selge, noored ei saagi teha selliseid otsuseid kui 30-aastased, aga selliseid treeninguid
me siin hakkame juba ettevalmistusperioodil suvel tegema, kus nad tegeleksid siis nii tehnika kui õigete otsuste tegemisega ja seome selle kõik nii-öelda selle füüsilise ja kiire mängustiiliga. Jah, meil sellel hooajal on siis lausa 4 mängijat olnud seotud Kaitseväega. Robin Hooberg suvel ettevalmistusperioodi jäi meie juures lühikeseks, kuna siis sai spordipataljonis oma ajateenistuse veedetud peale see noorsõduri aega 10 kuud sai ta siis õnneks välja. Johannes Treimanis ja Rainer Kelk on siiamaani sõjaväes ja ei ole saanud nii palju välja, kui me oleks eeldanud, et on jäänud paljud treeningud ja osad mängud isegi vahele tänu sellele, et nad ei ole kogu aeg pataljonis, on metsas kaitseteenistust nii-öelda täitmas, aga mis oli nagu ka veel pauguks, et jaanuari alguses läks meil võistkonna üks resultatiivsem ja esimese hooaja alguse üks paremaid mängijaid Rauno Aus läks sõjaväkke, et tema on hetkel siiamaani Paldiskist ja uue hooaja plaanides saame me temaga arvestada, aga põhimõtteliselt pool aastat läks tal selle tõttu nässu. Ta on ka mees, kes võib siin varsti koputada Eesti meeste koondise uksele. Et kahju jah, et meie riigis ei ole veel sellist süsteemi, kus sportlased, need, kes ei ole Eesti koondises ja spordirühma ei saaksid korralikult treenida. Et me oleme tegelenud sellega, mõned mõtted on, aga selge, et meie siin riigi eest ja Kaitseministeeriumi eest otsustada ei saa, et kuule, teeme nüüd nii, et saame kõik õhtuti trenni ja mängudele, et see on natukene keeruline. Jah, isa Jüri Lepp on olnud eluaeg treener, ta on olnud igas võistkonnas peatreener, ta oli ise siis 26-27 aastane, kui talle öeldi, et kulla mees, võta nüüd Eesti esiklubi kooperaatori peatreeneri koht endale, et muidu kui sa ei võta, et siis vaata, et saadame võistkonna laiali. Ta selle võttis, oli mängiv treener, peatreener, siis tuli HC Kehra ajastu, siis sinna sisse jäid loomulikult ka Eesti meeste koondise ajastud ja ta on olnud selline mees, kes siis on olnud ise ainuvalitseja. Ja nagu tema on öelnud, nii on, et ega tal enne HC Tallinnat väga palju abitreenereid ei olnud, aga kuna me soovime asja teha võimalikult professionaalselt, siis oligi üks hooaja eesmärk see või üldse selle HC Tallinna projekti eesmärk see, et me kaasame võimalikult laia treenerite pingi erinevatelt elualadelt ja siis paneks selle arvamuse lõpuks kokku, et selge, et Jüril on olnud oma elus väga palju kogemusi, oma põhimõtted, aga mis me just nagu nooremate treeneritega juurde olema toonud selle, et esiteks see mängustiil, mis peaks olema eelkõige Euroopale sarnane, eelkõige mängijat arendav, oleme võtnud ka selle nagu suuna, et me mängijaid rohkem siis nii-öelda julgustame eksima, tegema neid otsuseid ja toetama neid, et Jüri on selles vallas nagu palju edasi arenenud ja mis on nagu väga palju võib-olla teda nagu muutnud ka, et kui me tahame siin head tulemust, siis me peame trenni tegema 100%-ga. Trennis peab treener nõudma kõikidelt mängijatelt ja kui on mingi viga, siis parandame igat detaili ja olemegi öelnud, et meie treenerid oleme mängijatel rääkinud, treeneritel on õigus mängijad võtta ette treeningul, vajadusel ka siis neile anda konstruktiivsed kriitikad niimoodi, et nagu võib-olla vanakoolimehed teevad, aga siis mängu ajal me soovime mängijatele olla kogu aeg toeks, neid toestada, et nad ei kardaks eksida ja mängu ajal niikuinii on igasugused pinged, värgid õhus ja mängu ajal me neid nii palju seal joystikuga võib-olla juhtida ei soovi, et Jüri on selles osas nagu väga palju arenenud ja siin poisid juba ütlevad, et see areng on ka neilgi märgata. Me oleme jah juba kokku leppinud, et uueks hooajaks alustame valmistumist jälle 1.
juulil ja kuna see esimene hooaeg on meile näidatud, mis meie puudujäägid on, isegi siis, kui me peaksime lõppkokkuvõttes ükspuha mis kohaga lõpetama, siis meil on juba selge, mida me peame tegelema. Peame tegelema individuaalselt mängijate siis oskuste edasi arendamisega ja sel hooajal kindlasti viime selle juba juuli lõpust sisse, et kolime peale paari nädalast üketreeningut oma treeningutega spordisaali, kus me saaksime just spetsiifiliselt käsipalli tehnikaga, otsuste tegemisega tegeleda ja seome siis selle muidugi ükega ja see aasta on mängijad juba ühe aasta meie karussellis osalenud, see tähendab, et nad on füüsiliselt on tugevamad, kiiremad, vastupidavamad ja saame alustada hoopis teiselt nagu platvormilt, et kindlasti tuleb kõva hooaja ettevalmistus, me oleme võtnud nagu selle eesmärgi, et me tahame, et enamus mängijaid oleksid juulis ja augustis täiesti muudest kohustustest vaba ehk professionaalid ja saaksime selle hooaja ettevalmistuse teha võimalikult professionaalselt. Meil on 4. august kokku lepitud juba mäng Soome meistri Riihimäe Koksiga, kes siis juba 2 aastat järjest meid Soome kutsus. Sel aastal otsustasime selle pakkumise vastu võtta ja miks mitte mängida siin Baltikumi kõige tugevama klubiga, et võib-olla saab see olema meil hooaja esimene mäng, aga kuna meie eesmärk on siis mängida võimalikult tugevatega ja areng, siis võtsime selle väljakutse vastu. Sügisel augusti lõpus on meil siis plaanis järjekordne Tallinn Men Handball Cup. Olen juba olnud ühenduses Rootsi ühe parema võistkonna Hammarbyyga Stockholmist, et kes siis on soovi avaldanud siin Tallinnasse tulla ja sel aastal me soovime selle turniiri taseme veel tugevamaks teha, et siis saaksime kodupublikule ka tuua tugevaid vastaseid. Me oleme juba selle välja ammu öelnud, et kui me tahame edasi areneda, tahame midagi suurt teha, siis järgmine samm peab olema see, et meil peab olema Tallinnas üks keskus, kus siis oleks täismõõtmetega käsipallisaal. Meil on siin Tallinnas vaid 2 spordijoonet, kus saab täismõõtmetes käsipalli mängida ka lastega. On Kristiine Sport Mustamäel ja Kuristiku gümnaasium siis Lasnamäel. Need kõik saalid on hõivatud lastetreeningutega ja Kalevi spordihallis meil saab treenida ja mängida vaid esindusmeeskond. Kalevi spordihallis on ka teine probleem, et seal on õhtuti ka Kalev Cramo ja Tallinna Ülikool Kalevi korvpallivõistkonna treeningud või tähendab mängud, et see väga palju segab ka meie meestevõistkonna rütmi, et saada korralikud tingimused nii meestevõistkondadele, amatöörvõistkondadele kui siis lastevõistkondadele. Meil on igal juhul oma saali vaja. Me oleme olnud siin kontaktis Tallinna linnaga, oleme rääkinud inimestega kõikidel tasanditel ja ka loomulikult võtab see aega, et sealt mingit vastust saada ja oodata. Me oleme ka neile öelnud, et lõpuks, kui käsipallisaali ei tule, siis me ehitame selle saali ise, me saame, võib-olla annate te meile maa, aga noh, me ei saa nagu klubis rääkida sellest, et me soovime maailma parimaks käsipalliklubiks saada enne, kui meil oma keskust ei ole. Et kui siin Tallinnas võib-olla neid spordijooneid on sadu koolide spordijooneid ja väikseid nii-öelda Nõukogude Liidu ajal tehtud, kuhu käsipallimäng sisse ei mahu, lastega on okei teha, aga neid kohti, kus käsipalli mängida on tõesti vähe, et meil muud varianti ei ole, et siin ootame ära, mis linnajuhid meile vastavad ja kui see vastus peaks olema negatiivne, aga siis me niisama istuma ei jää, et kui me oleme siin 5,5 aastaga ehitanud sellise klubi üles, kus on täis püramiid, siis küll me selle saali ehitamisega hakkama saama. Me oleme tõesti võtnud nagu visiooniks kõige kõrgema, mis üldse saab, et kuna kui midagi teha, siis mina olen alati seda meelt, et teha seda täiega ja panustada sinna kõik oma energia. Ja et saada maailma üheks tugevamaks noorteakadeemiaks, siis mida meil vaja on, kindlasti on vaja meil Tallinnaste rohkem täismõõtmetega spordisaale, oma keskust, aga loomulikult
on meil vaja veel rohkem professionaalseid ja kirglikke noorte treenereid, kes siis seda asja hakkaksid vedama. Meil on olemas teadmised, kuidas seda asja teha, kuidas, mis suunas minna ja lõpuks nüüd mina näengi seda, et need treenerid, kes siia klubi juurde nüüd järjest juurde rohkem hakkavad tulema, siis soovime nendest teha professionaalsed treenerid. No siin on nagu mitmeid variante, et ideaalis loomulikult me sooviksime, et meie käsipallisaal oleks Tallinna kesklinnas, et oleks nii Tabasalu lapsel kui Randvere lapsel kui Peetri lapsel või siis Laagri lapsel ühesugune maa ühe transpordiga siia kokku tulla. Mis selle akadeemia eesmärk on alustada siis juba seal vanuses U14, võtta igalt poolt nii-öelda talendid. Talent tähendab minu jaoks seda, kes on valmis töötama, kes on valmis panustama oma aega, energiat kokku ja siis nendega tegeleksid siis juba väga kõrge tasemega treenerid ja näeksid nendest siis potentsiaali ka tulevikuks tippmängijaks saada. Ja, et siin, kui me käsipalli vaatame, siis seni on käsipall olnud nii-öelda professionaalide mänge, et väga palju neid võistkondi ei ole, kes õhtul kokku saavad ja lihtsalt oma lõpuks käsipalli mängivad. Siis minu hinnangul on see asi juba veidikene muutunud ja kui me vaatame siin korvpalli, võrkpalli või jalgpalli, siis on neid võistkondi, no ma ilme, et käsipallis see sama trend kindlasti jätkub, aga see spordijoonete probleem tuleb siin ette, aga mina näen seda, et ka tulevikus võiks üks liiga olla täiesti nagu amatööridel, kes on kunagi mänginud, võiks olla ka see nii-öelda street handballi liiga, et mida siis saaks väikestes saalides ka mängida ja mis on ilma kontaktita, mis on fun ja mida saavad kõik mängida. Naistevõistkond on meil olnud väga tubli ja nad on seda väga kirglikult teinud, et ütlen ausalt, et nad on saanud selle klubi asja väga hästi käima ja me polegi pidanud klubi poolt neid üldse põhimõtteliselt abistama või juhendama, et nad on tõesti iseseisvalt kogu selle asja üles pannud, et siin Mari Helstein on teinud selle komplekteerimisega väga tugevat tööd ja nüüd see viimane kampaania, mis nad said läbi siis spordiennustusportaali Puffi, nad said endale 1000-eurilise sponsorluse, siis nad on seda kindlasti väga väärt ja ma naiskonnale juba ütlesin ka, et mina näen siin paari aasta pärast juba tulemas meie oma kasvandikke ka seal juba üks Peetri kooliõpilane, kes meie juures alustas, Lissel on juba seal võistkonnas mängimas, aga Tabasalu tüdrukutes kindlasti siin paari aasta pärast liituvad mõned näod ja naistevõistkonda on meil kindlasti tulevikus plaan kasvatada ka oma klubi tüdrukuid. Meeste esiliiga võistkond on jälle sel looajal üllatanud väga positiivselt, et peale aastast eemalolekut on tagasi ka peatreener Martin Lillepea, kes siis uuesti meeskonnale uue hingamise sisse süstis ja oma vanu kindlaid põhimõtteid siis meestelt ka nõudis, et eelmine hooaeg näitas seda, et meeskonnal peab olema ikkagi peatreener, kes siis on igas trennis, igas mängus kohal ja ilma juhita kahjuks meeskond oma tulemust või eesmärki ei saavuta, isegi kui on tegemist amatöörtasemega. Aga mis mulle veel nagu väga meeldib, et meeste esindus või selle esiliiga meeskonnas on Martin Lillepea saanud väga häid juhtimis- ja treeneri kogemusi, mis kindlasti tulevikus ja juba praegu on meie esindusmeeskonnale ka toonud väga palju juurde ja Martin Lillepea on ka üks nendest treeneritest, kes kunagi võib siin olla väga kõval tasemel. Eesti meeste koondisega on siin viimastel aastatel käinud kaasas kogu aeg selline lugu, et mängijad on olemas,
tulemust ei ole. Et kui me siin vaatame praegu ka, siis meil on Patral ja Jaanimaa on maailma tugevamas liigas Saksamaal, paar meest on teises Bundesliigas, mõned mehed veel üle Euroopa laiali, et tegelikult see 14–16 mängijat, mis meil on, need mängijad on hea kvaliteediga, kuid ei ole seda pustet kokku suudetud panna ehk tulemuseks vormistada. Väga paljud Eesti treenerid on siin koondise juures olnud ja nüüd me olemegi klubidega siin käsipalliliitu nii-öelda surunud, et on aeg võtta välistreener, kes siis tuleb oma kogemusega, tuleb oma uue mentaliteediga ja suudab need mängijad siis ühise eesmärgi nimel mängima panna. Et mina näen, et tulevikus võib Eesti meestekoondise treeneriks olla kas või 10 aastat Martin Noodla, kes siis võiks ideaalis alguses siis saadagi kogemust välistreeneri kõrval. Hetkel see kandidaatide ring on ka mulle teada, oleme esitanud profiili, mida me sooviksime näha just meie lähiregioonis oleva riikidega ja ütlen välja, et need riigid on Skandinaavia riigid, kus me treenerid tegelikult otsime, olen olnud ka ise osade inimestega kontaktis, et küsida üle soovitusi, et me ei teeks selle valikuga, ei paneks puusse. Ja kindlasti, mida mina näen, on see, et kui me ühe treeneriga koostöö saavutame, siis tulevikus see treener võiks siin Eestis tegeleda ka noorte ja juuniorite süsteemiga, luua ka liidu juures sellise ühise filosoofia, mida noortekoondis peab tegema, juuniorikoondis, meestekoondis, et see ühelt koondiselt teise minek samm oleks nagu valutu ja kindlasti see treener peaks andma Eesti käsipallile veel juurde kui ainult seda, et ta lihtsalt tuleb siia 5 korda aastas ja istub pingi peale, et me tahame saada niisugust kogu paketti, aga selge, et siin kõik see küsimus on lõpuks finantsi taga. Ma ütlen ausalt, et mina olen idealist ja ma sooviksin näha rohkem inimesi Eesti Käsipalliliidus. Kui me vaatame seda, et viimastel aastatel on meeletu arengu teinud Eesti Jalgpalliliit, kus on tööl vaata, et 100 inimest. Loomulikult jalgpalliga me ennast võrrelda ei saa. Jalgpallis on need UEFA ja FIFA ja reklaamirahad niivõrd suured, et jalgpall on omaette maailm, jalgpall on äri. Aga kui me võrdleme ennast korvpalli või võrkpalliliiduga, siis ka nemad on teinud selle võib-olla 10 aastaga nagu tohutu kvaliteedi arenguhüppe. Nad on saanud aru sellest, et tuleb rohkem klubisid toetada, tuleb noortetreenereid koolitada, tuleb noortele panustada ja samamoodi on nad inimressurssi suutnud kogu aeg tõsta ja ilmekas näide on võrkpall, mis on siis teinud nagu väga head tööd, mis jõudis oma välistreeneri palkamisega juba mitu aastat tagasi meist ette. Ja mina näen küll seda, et me peaksime käsipallis võtma suuremad eesmärgid, võtma rohkem inimesi juurde, võtma rohkem riske, et kui me sama levelit suudame hoida ja teised kogu aeg eest ära lähevad, siis minu hinnangul see nii ei saa olla. Et mina näen nagu, et see liit peaks olema ambitsioonikas ja nüüd juunikuus on uued juhatuse valimised, et mina tahan, et need inimesed, kes sinna tulevad, need tõesti teeksid oma seda tööd kirega, kuigi sealt keegi juhatuselt ilmselt mingit rahalist panust ei saa, aga et ma tahan rohkem näha neid energilisi ja särasilmseid inimesi seal, et kes seda käsipalli elu edasi viiks, kuna me näeme siin enda käel HC Tallinnaga tegutsedes, et kõik on võimalik, et see käsipallimäng on niivõrd atraktiivne ja niivõrd lihtne lastele, niivõrd populaarne siin Skandinaavias ja Kesk-Euroopas, siis rääkida sellest, et me oleme väike ala ja oleme väike maakohtade mäng, siis sellist juttu ma kuulda ei taha. No kindlasti, mida ma olen juba neile soovitanud ka,
et Käsipalliliit peaks olema klubide abistaja ja Käsipalliliit peaks siis klubisid toetama, küsima, mis teil vaja on, kuidas me saame teid abistada. No see on täpselt samasugune teema, vana koolitreener, uue koolitreener, et mina näen seda eelkõige klubide vajadust ja teiseks loomulikult Käsipalliliit peaks olema vastutav selle eest, et meil tekiks uusi treenereid, et meil tekiks uusi käsipallikantse, et me populariseeriks seda mängu rohkem, et me oleks rohkem suurema visiooniga. Hetkel on see arengukava jälle kokku kirjutamisel, aga ma tahan näha konkreetseid samme, et seda ka hakatakse tegema ja kui me siin vaatame väikest Islandit, siis nemad on suutnud selle väikse elanikega mängida edukalt nii käsipalli kui jalgpalli, siis rääkida sellest, et me oleme väike riik, meid on vähe. No see on rumal jutt. No esiteks, mis Islandi fenomen on see, et mida mina näen, siis rahva mentaalne tase on ilmselt maailmas top 5. Et tänu sellele kliimale, mis seal valitseb, nad on pidanud ise hakkama saama, nad on olnud eraldatud, nad on tänu sellele mentaalselt tugev, nende majandus on olnud enamjaolt kogu aeg väga tugev ja just see, mida ma neilt näen, kui pallimängijad ja jalgpallureid vaadata, siis see läbilöögi tahtejõud, mis neil on, see on nagu meeletu, et ma pole näinud ühtki Islandi mängijat, kes oleks mängus alla andnud või poolkõvaga võtnud või seal mentaalselt ära vajunud, siis võt see on küll asi, mida üldse kõik eestlased, Eesti riik saaks nendelt õppida. Aga teiseks muidugi see, Island on sellest aru saanud, kui nad tahavad midagi teha, siis nad peavad tegema seda kvaliteetselt. Nad 10 aastat tagasi tegid omal treenerite reformi riigis, nad hakkasid kasvatama professionaalseid treenereid, tegid litsentseerimissüsteemi, lõid nii-öelda suvalistele asjaarmastajatele jalaga tagumikku ja hakkasid kvaliteeti taga nõudma ja me näeme, mis nad on saavutanud ja see, et nad käsipallis jõudsid hõbedale, see oli uskumatu, see, et nad jalgpallis panid siin finaalturniiril Inglismaale ära ja jõudsid järgmisele finaalturniirile, siis Island näitab meile eeskuju ja mis on seal veel riigis drastiliselt vähenenud, on see alkoholism ja siis narkootikumide kasutamine, et Island on minule küll väga suureks eeskujuks, olen seal ise ka 2 korda käinud ja teiseks see suhtumine ja see mentaliteet, mis skandinaavlastel on, taanlastel, norrakatel, rootslastel, et see on meile lähedane ja kui me siin suudame ise riigis midagi spordisüsteemis muuta, siis pigem vaatame neid riike. Minu arvates ei väärtusta, et kui me nüüd võtame HC Tallinna ja kui me alustasime oma selle programmiga, et me keskendume uute treenerite kasvatamisele, siis läbi meie on saanud siin 40 treenerit oma käsipalli litsentsi kätte. Loomulikult osadest nendest treeneritest on hetkel pidanud treeneritööst loobuma, kuna neil on tulnud igapäevatöö peale, nad on lõpetanud ülikooli ära, ei ole võimalus neid professionaalselt kinni hoida. Kui on trein kell 2 või kell 3 päeval, siis kui neil päevatöö lõpeb kell 5, siis on väga raske neid klubi juures kinni hoida. Aga mida mina näen seda, et riik peaks rohkem aru saama sellest, et kui me midagi tahame, siis me peame ikkagi lõpuks neid treenereid ise riigina kasvatama. Meil on olemas Tallinna ülikool, meil on olemas Tartu ülikool, kus treenerid kasvatatakse. Minu arust me peaksime panema ühe tugeva ülikooli kokku, kus tõesti on Eesti ja võib-olla ka maailma parimad lektorid, kes siis treenerid kasvatavad. Et olen ise ka Tallinna ülikoolis bakalaureuse ja magistri kätte saanud, see oli küll 15 aastat tagasi, aga näen seda, et me peame tootma rohkem kvaliteeti,
ükstapuhamise alal Eestis, aga riik peab ise ja Eesti Olümpiakomitee peavad ise rohkem siis seda treeneriharidust veel suruma ja propageerima ja see jutt, mis nad kogu aeg räägivad, et raha on vähe, meil on kõikidel raha vähe, selle jaoks tuleb midagi teha, et see treenerite toetus alates 5. kategooriast, mis meil praegu on, see on ka minu arvates täiesti naeruväärne, et siin see summa, mis siis ühele treeneritele maksudeks eraldatakse, on siis ikkagi niivõrd minimaalne, et kui me midagi tahame spordis saavutada, siis mina ikkagi näen seda, et peale keskkooli võiksid tulla kehakultuuri õppima ja treeneriks õppima ka helgemad pead. Helgemad pead hetkel vaatavad majanduse suunas, juura suunas, ehituse suunas, kus liiguvad rohkem raha. See on täiesti arusaadav, et me ei ole rikas riik, aga kui me ikkagi vaatame seda, kuhu see ühiskond areneb, liikumist on järjest vähemaks jäänud, inimesed elavad vanemaks, tuleb juurde veel nii-öelda pensionäride kehakultuur, siis meil on riigis rohkem treenerid vaja. Meil on riigis rohkem häid treenerid vaja. Hetkel viimastel aastatel, mis spordisüsteemis juhtunud on, medalid on tulnud ainult nendelt enamusest süsteemi välistelt sportlastelt, kellel on endal kas siis kodune tugev toetusgrupp või mõned muud erainitsiatiivid või erasponsorid taga, siis seda on nagu kurb vaadata. Ma olen nagu mitmel korral öelnud seda, et kõige parem üldse spordisüsteemi jaoks oleks, kui Eesti olümpiamängudel kogu aeg siin järjest nagu põruks ja lõpuks saaksid nagu riigijuhid aru, et kurat, me peaksime midagi muud tegema, et meil veel see mentaliteet, et tippsporti ei ole vaja, see on nagu see on natukene kurb, et lõpuks me oleme ju kõik üliõnnelikud, kui Eesti sportlastel läheb hästi. Kui sa vaatad, Kontaveit või Kanepi mängib tennist ja siis järgmisel päeval Facebookis kõik on nii rahul, kirjutavad oma seinale, et see läks mulle korda või Ott Tänak sõitis hästi ja see näitab, et meil ikkagi on seda tippsporti vaja, aga selle jaoks peab ikkagi riik veel rohkem lobitööd tegema Riigikogus, et need rahastuse asjad paremaks läheks. Tänu oma sellele mängijakarjäärile ja treeneritööle ja nüüd klubi juhtimisele ja treenerite kasvatamisele ma olen ikkagi aru saanud, et elus üks tähtsamaid asju peale perekonna ja lähedaste on oma emotsioonide kontrollimine. Et kui ikkagi inimene on emotsionaalselt stabiilne, suudab ennast kontrollida igas olukorras, ka kriisiolukorras, siis on kõik võimalik. See emotsioonide kontrollimine tähendab seda, et sa kontrollid kõike oma uneaega, toitu, oma liikumist, oma sportlikkust ja kõike muud, et sa elaksid täisväärtuslikku elu ja et su energiatase oleks piisav. Ja kui sa suudad seda teha, siis mina küll ei näe nagu võimalust, miks iga inimene ei võiks nagu oma unistuste teel käia, et meil on siin Eestis piisavalt vähe päikest ja piisavalt palju negatiivsust ja kriitikat saavad siin kõik ette ja taha, aga just see, et käi oma rada, hoia oma pea selge, oma füüsis korras, siis on kõik võimalik.